Kabakpi kam loi lu ready bamde lang raleng. Marok marang. Ainiu pikei leng. Midang. Chikuibo. Haisi de. Chiwi thu se. Lang hao ra ma khoi. Hai khiu pen ba? Khoi lang hao mene. Tudi lang kangdad khang ra leng kha lane. Lang thiu hao na. Ta kat kang hao jiu bamda. Ile Delhi lungjiu kabakpi lu hangde lang rai khai haojiu chanli. Chanli siam lungjiu. Ainiu pikei. Lang haojiu bamde. Ntai khai haojiu bamde. Chiujiu khaira marok marang. Tabet wa rabo. Sira, kumlin mai ta khai ma. Sira khai rai khai. Liang thiura. Thiura khao na. Chiude marok marang khai bui me chiu lin khai lan tia. Thank you, nama. Sim sune he. Sino ro. Gumlin khaibo si tia. Bakpi gan nang sik mang lungneng. Lin khai bambo ra. Nang thiura tu matai ro. Tuni lin khai na bo. Chagan ni ram siam jiu pai hai. Kalak jiu langap jiu rana. Kalak masuk khuk hai gu ra. Ini PK ni. PK. Sini. Sini. Sini ro. Sini, sini ro. Marang khao si dia khara. Marang khao na koi na lang bam ra bo. Mara dao lang. Chani siam jiu la. Nzang chaphu khara pikre. Pai leitre. Hojik hapi dadi. Sumaina tapna tapna. Makhum khumjin khraba. Mathangda muk charake. Chani kana khao bamde hora. Nang ta kat ka ham na. Mi tang tu dum hai ra. Ais, kon chiu na ngao wi sin. Color pai ngao sabi ma singa. Color khar wi ra. Chani lang lang ja pile. Ang sa pa. Hello. Pra ra me. Pa pon mon jiro tu de. Tra ma hello. King chili powders. Haira kamjiu bamde. Color ngao i mara. Sigan. Chiusao. Soi rabo. Soi ni paroi. Kora min kham na. Kanak mai, kanak mai. Ya, jare. Yare. Chup, tau ra. Chiu ro. Ui. Kaira lang lo, lang lo le chiura kamam de. Haina mi dang. Samphut. PK. Hai, pi gan, pi zan, pi zan. Oi, jang champhut. Choi ra wo. Kimchi tu. Kimchi tu mana na. Korean kimchi. Ni na kimchi chu ra ma. Kuang ra ma ngao ja. Chu e. Choi ra bo. Te chu keng ra bo. Che chu katra hale wang ra bo.